Авариллӗ ҫуртсенче пурӑннӑ 240 ытла ҫемье хваттерлӗ пулнӑ. Вӗсене Дементьев урамӗпе вырнаҫнӑ иккӗмӗш ҫурта куҫарнӑ. Анчах кунта куҫакансем ҫитменлӗхсем тупса палӑртнӑ. СУАР подряд организацийӗ вӗсене авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗччен вӗҫлеме шантарнӑ. Халӑх фрончӗ лару-тӑрӑва вырӑна ҫитсе тӗрӗслерӗ. Дементьев урамӗнчи тӑхӑр хутлӑ ҫурт аякран ҫеҫ мӑнаҫлӑн та капмар курӑнса ларать. Патнерех пырсан вара ҫитменлӗхсем куҫ умӗнчех. Хваттер хуҫисем килӗсене лекес тесен запас алӑкран кӗмелле. Ҫурта хӗллехи сивӗре хӑпартнӑран ҫуркуннехи юр ирӗлсенех тӑпра ишӗле пуҫланӑ. Тӗп подъезд алӑкӗсем стенаран уйрӑлнӑ. Темиҫе хутчен вӑхӑтне куҫарнӑ пулин те халӗ те юсаман. Хваттер илекенсем пӗлтернӗ тӑрӑх стенасем ҫинче унта та кунта ҫурӑлнӑ вырӑнсем пур. Лифтсем ӗҫлеменрен ҫуран хӑпармалла. Кунта строительство ӗҫӗсем пынӑран чӳречесене те уҫма ҫук. Шӑв-шав каҫхи 9 сехетченех илтӗнет. Коридорсенче тусан явӑнать. Халӑх фрончӗ юлашки хут кунта пулнӑранпа ырӑ улшӑнусем пулманнипе пӗрех тет. Ӑшӑ шыв панӑ-ха, анчах вӑл та санитари нормисене тивӗҫтермест. Шыва хытӑ уҫсассӑн хӑйӑр тухать, тӗпне, кастрюль тӗпне хӑйӑр ларать. Хальлӗхе урамра ҫуллахи пек ӑшӑ, анчах хӗллехи шартлама сивӗ кунӗсем те аякра мар. Ӑшӑ тӗревӗсем уҫӑ выртнӑран пӳрте хутса ӑшӑтма май ҫук. Халӑх фрончӗн председателӗ Виктор Горбунов тирпей-илем ӗҫӗсене уйӑх вӗҫӗччен пӗтермесен прокуратура ӗҫченӗсем йӗрке кӗртессе пӗлтерет. Хваттер хуҫисем вара ҫитменлӗхсене вӗҫлессе чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Вӗсем килӗсене подъездран кӗрсе тухса ачисемпе ҫурт умӗнче уҫӑлса ҫӳресси пирки ӗмӗтленеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Куприна, Александр Петров.